I aviá de sièjas, las sièjas de Conca, qu'èran bonas, los guindols, 70 de raças. Un còp, mès ieu aviá 18 ans, èra pas benlèu tot a fèt. Un jorn de fièira de la vila, amb ma paura maire, ne preniam un gròs panièr d'alhs, e portàvem un de cada costat. Mès i aviá la vesina d'aquí que n'aviá amassat un autre gròs panièr d'alhs, de sièjas. E la paura femna, li ajudèrem a lo cargar sul cap, aquel panièr, que pesava un bocin. E nos tampèrem un còp, perque i anàvem a pè a la vila. Per respirar un bocin, li ajudèrem a lo davalar e a lo tornar cargar. E quand sièrem aval sus la rota, aquí, una rota aval dessús, i a un molin qu'apelavan Molin a Chastroses. I aviá un tipe amb una cavala, èra vengut de la vila, èra anat portar de blat per far de farina. E nos prenguèt sus la voatura, nautres e los panièrs. E ben, aquel jorn, sabes pas, las vendèron 40 sòus lo quilò. Èran plan contentas. E sabes? Mès, quand crèba, çò que diu, qu'èra la mòda aital.